Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimek, kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti gamrod, iti balito. Kabaknangan ni Pepe, iti lugar da. Iso ti agtagikwa, iti pagminasan, iti balitok, iti nasao a lugar. Ket ado ti trabahador nga agtamed ken kuana. Ti dakes na naulpit ni Pepe ket ti kayat na amin abalitok iti lugar da ket isu ti agtagikwa. Dosaan na dagiti trabahador asaan nga agtungpal iti kayat na. Kontra ni Marta nga asawa na, iti aramidan ni Pepe, ngam gapo tanauyong daytoy, saan na mutlaeng amalapdan, iti kayat na. Iti maysa nga aldaw, kat. Pepe, anya manen na idanon kanyak nga da kano dinusam at trabahador mo ijay pagminasan ti balito. Natangken ngamin ti ulo dayjay at trabahador. Isarong bang laeng amadusa. Aglablabas kan samatan, Pepe. Amangan no awanton ti mayat nga agtrabaho kan ka. Awan pagpilian dagiti mamirmirao. No saan at agpaay kanyak, Marta. Ngamin, awan mo't ti sabali apagpaayan da. Pepe, No kayat dati pumanaw kas trabahador ko ijay pagminasan. Pumanaw talaeng. Nga marigatan da ngagdalyasat amapan iti sumaruno a lugar nga adda pagminasan na. Adayo ijay, ket sigurado ang matuukan da ngagdalyasat. Isungawan nga rod, ti maaramidan da. Maasya na kadagiti ululpitan ni Papa, Mama. kasta agmatlaeng lani anak ko. Ti pagamka, ang mga noadan tuket di mapasakitan na iti husto. Kat noan niya pa iti aramidan dakan ko na. Mama, Dayta ti pagamka, no mapasamak man ti kasta, basol matlaeng ni Papa. lani. Iso ano kayat na amaya dayo iti paggad? Naskan abaliwan nan ti ugali na. Sakbay abayadan kayo. Kayat ko nga ulitan ti paganurutak ditoy. Siya klaeng ti rumbang ngagtagikwa kadagiti balitok ang masarakan nyo ti pagminasan. Nalawag ka di. Katjak kayat at raidoran da. Tano aramiden nyo dayta. Amoyon noon niya ti katukad na. Alan, agpila kayo ni tayan ti tao, tapno maala yung tibayad ti banugyo. Darasin niyo. Senyor Pepe, Apay, Densyo. at damayat na makisarita ka na kayo. Asino? Italangan nakitak da dya tao, senyor. Ngam ko na nangagnanaid ka no iti nasulinag adiso. Diso asakupin mo't lang ti lugar tayo. Napatag ka no ti baganagan ka. Kan adda ka no ti isagot na kan ka. Gayam, day di papag. Wen, Senyor Pepe, tinulungan nagday di papam. Idi si bibiyag pay. No jak mariro, agtawan kalay de, iti talo, wenno opat. Ket, anya ti masapul mo kanya, si kaalakay. Kaya't ko nga isagot ken kadaytoy. Balitok ka di daytoy? Puro abalitok dayta.
Senyor Pepe. Nagpintas ti pan nakaaramid da iti pulseras a balito. Pulito. Talaga nagpintas. Sagot kon daytaken ka, Senyor Pepe. Katno kayat mo? Linawas asagutan ka iti arwaten, anaaramid iti balito. Kastalaeng ti amok a pagsubad, iti kinasaya at kanyak, iti daydi amam. Senyora Marta, agpakpakaasi akan ka. Kasapulak at alaga at imakan para iti anak ko. Di ka agdanak kapsat. Ikan ka. Agyamanak, senyora. Ngum apaman amaikan ka. Isingasing ko amang likaw ka iti dalan a pumanaw ditoy ha. Ha, Amangan numasabat mo ti asawak. senyora. Nalawag ka di kan kadayta kapsat. Uwan, senyora. Nalawag. Nasayaat. Alangarod. Mabiit laeng taynak mangala iti makaan. Talaga apulido ti pan nakaaramid da ito apulseras a balito, senyor. Nagsilang. Kunaday dya alakay. Linawas ka no sagutan na kadagiti arwaten anaaramid iti balito. Sa dino ti pangalaan na kadagita? No bilang laeng, senyor. Diyak mo. Isungarod nga urayak ti sumaruno apan ang sarak kanyak day dya alakay. Tapno maamwak na agpaiso ti ibagbagana. Senyor? Kat no bilang tagpaiso, nas ka na maamwak no sa dino ti pagtataudan ti balitok nga isagot na kanya. Naglawa ti pinaaramid ni Papa Apasdag. Anang ikabilan na kadagiti balitok a koleksyon na, Mama. Lani, anak. Anya launay ti aramidan na kadagiti balitok. Saan ko nga amo, anak ko? Talaga ang nagbalinan nga adipan ti balitok ni Papa. Di Diyosan na matan dagiti balitok na. Dayta tinakabutbutang anak ko. Amang ano anyakit di ti mapasamak iti amam. Gapo iti kastangar aramidan na. Mama, Kasano nga ta amabawing tati amam. Sapay na uyong mat. Nubagbagaak. Kabilan nakmat. panagkunak kat awanan ti maramidan ta, Mama. Talaga asaanan ang mabaliwan pa'y ti ugali ni Papa. Nagpintasan da ito'y apinggan a balito. Sa dino tinangalami ti daytoy si Kaalakay. Sanen anapateg, no sa dino, Senyor Pepe. Tinapateg, ketungtung palag ti karik kada kayo. Alinawas asagutan kayo. Kadagiti banag, anaaramid iti puro abalito. Agiyaman akken kano kasta. Kas nakunakon, Senyor Pepe. Day talaengen ti amok awagas, tapno makasubadak, iti panang tulong kanyak day di amam. Naimbagmat, tama mabigbigan da ita. Rumbang laeng, Senyor. Tanudyak aramiden ti kasta, kawatan niya awan ti utang ko anaimbag anakam. Amom, maragsakan akken kasi Kaalakay. Ket nasayaan, no talaga nga ikanak tupay kadagiti banag, anaaramid babaen iti balitok. Tatalaga apakaragsakak dayta. Mama, adon kadagiti anak ti trabahador ni Papa ti agsaksakit.
agkid-kid daw da iti tulong kan kuana. Ngam di nan samot ida tultulungan. Adun tagsaksakit tinakam na kan ni Papa. Mama, amangan nanyakit di ti mapasamaak. Datan timang tulong kadakwada, anak ko. Saan tan nga orayon ni Papam? Ta sigurado matla ang asaan na ida tulungan. Mama, Umay kan. Saan tan nga agtaktakpay? Datan amis mo timang ijaya iti tulong kadagiti agkasapulan. Dayta ti pagnanaidan da dya alakay, Senyor Pepe. Kalkalapaw iti sakaanan ti bantay. Nakaskas daw. No sa dino ti pangalalaan na kadagiti balito. Iso nga rod, ngayon kagumaan ta asinurot. Tap na maamuan ta, no pagtataudan dagiti itad na kanyak abalitok. Saan ka di? Wen, Senyor. Kasi tinakon na kondensyo. Siyak lang, tirumbang nga agtagikwa kadagiti balitok dito'y lugar tayo. Iso anas ka na maduktalan ta, no anya ti palimod, dayjay alakay. Agyaman kami, Senyora Marta. Talaga na kasing singpot kayo ko ni Senyorita Lani. Awan anyaman na kabsat. Ngam pasensya kayon kada kami, ha? Amo yumat nga itaktakaw milaang nga agina ti tumulong. Tano maamuan ni Pepe daytoy. Da kami mo't ti kaasi. Maawatan mi, Senyora. Agyaman kami no kasta. Dakalabanag da ito'y nga aramidin yung kata kami. Iso asapay la kuma, ta saan kayo ama-uma. Daytoy laangan ti amumi apamuspusan. Tapno masubadan mi ti kinapudno yung agpapay kin ni Pepe. Itilaksid ti kinaulpit na kada kayo. Senyora, Iso asapay la kuma. Tababaan iti kastoy nga aramidan mi. Kat mapakawan yung mat ni Pepe iti kinaulpit na. Jak ninamnama daytoy akaadayo ditoy, Senyor Pepe. Inkagumaan mi talaga sinapol ti pagtengam. Kayat ko nga mi na maamuan, no sa dino ti pangalalam iti balitok nga isagsagot mo kanya. Ah, Ket naduktala kon ti pagtataudan na. Dat-datlag day taburnay nga day ti suli ti balay mo, dudoogan alakay. Kiniddaw mo itay ngay kan na kay ti balitok abaso. Ket kalatlatan nga day nyulana abalitok abaso. Senyor, nuan yaman ti pampanunutem. Di mon patuluyan. May sagmak kalaeng. Kuneng! Sika ti may sagmak no saan ka nga agdisnudo amang itad kanyak iti datdatlag aburnay nga agiyula iti balitok. Saan mo mabalin at agikwaen ti Bornay, Senyor Pepe? Apay kit din na saan? Apay daytay mo ko. Isagot ko kang kadaytoy nga imo ko. Patayin kan! Awanin ti lakay, Senyor. Ala, pumanaw tan dito, Densyo. Kukwakitan ti datdatlag aburnay. Talaga, Senyor. Kat amin nakidawin nyo iti Bornay. Sigurado nga itid na. Talaga, Densyo. Iso asigurado nga agbalin akon anabak-bak ng pahay. Agpaiso dayta, Senyor. Alan, pumanaw tan ditoy. Agdiretso ta iti pasda ka pinaaramid ko nga ayan dagiti balitok. Ijay mo't ti pangipwestuak iti datdatlag aburnay. saan to nga ta amaamuan ni Papa ti aramiden ta, Mama? Maamuan ng tumit laang anak ko. Isungarod nga itapay laang kat agsaganatan. Ta sigurado akaunget na tanto ti amam. Numaamuan na atultulungan ta dagiti trabahador na. Mama, Ngam kas itinakunak. Makaamuditan.
Total, saan mat ada kaster aramidan ta? Talaga mat, mama. Ne, dayahin ni Papa. Simangputan na. Nagdiretso manen iti pasdak a pinatakder na. Nga ayan dagiti balitok na, mama. Talaga adagiti laengan balitok na ti Diyusan na, anak ko. Saan tansan ang mapagbaliw apulos ti amam. Dagiti laengan balitok tinapatagkan ko na. Inlak mo ka ditiri daw, Densyo? Wan, senyor. Sinigurado nga wanti makastrek dito'y ayanta. Nasayaat. Agtalagakkan ka. Isungayos lang nga adda ka dito'y. Apay ngamin, amo. Anyapay ko ma. Tapno imatangam ti kinabilag ti Bornay. Ha? Datdat lang a Bornay. Mangiula kay ti ado a balitok. Kayat ko apunuam iti balitok daytoy a pasdek. Dagitay puro a balitok. Senyor, mangrugin nga agiyula iti balitok ti datdatlag a Bornay. At aday ta na bumaknangak, Densyo. Umadon nga umado ti balitok ko. Senyor, pagsardang naman ti Bornay, nagpaspas nga agiyula iti balitok. Aha. Ang mga numapuno dagos da ito'y ayanta. Unyag paiso. Dat laga Bornay. Huston. Sarda nga muntagiulay ti balitok. Huston. Senyor, saan ngagtungpal ti Bornay? Ah. Agiyula latay ti balitok. Kat nagpaspas ti panagiyula na iti balitok. Ang mga numapunon tom da ito'y alugar. Dat laga Bornay. Huston. Di kan agiulay ti balitok. Husto ko man. Anya nga tati aramidan da papakan mang Densyo. Di tabangir a pasdak, mama. Saan ko nga mo, anak ko? Ang mga Narban ti pasdak nga yan da papa! Diyos ko! Nagaburan lakit din ti amam! Apaman anarba ti pasdek nga ayan da Pepe ken Densyo. Santula ang nagsardeng ang nagiyula iti balitok ti datdatlag a Bornay ubing. Dagos ang nagpaarayat dalani ken Marta tapno matulungan da Pepe ken Densyo. Kat idinasarakan da Pepe, nagaboranda ito'y kadagiti balitok at dinid Diyos na. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo.
Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.